ဒီစီစဉ်ကပထမတော့ဟိုးအရင်တုန်းက2014တုန်းက Erasmus အစီအစဉ်ရှိပြီးသားဒါပေမဲ့2014 2020အထိဒီအစီအစဉ်လေးကနောက်တစ်ကြော့အစီအစဉ်လေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ရောဒီ2020ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ရောဒီအစီအစဉ်ကဆက်ရှိအောင်မလားဆိုတော့မင်းကွန်းလည်းမေးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီအစီအစဉ်ကအမြဲတမ်းတော့ဆက်ရှိနေမှာပေါ့နော်ပြီးဆိုရဲ Erasmus Mandu Joint Master Degree ဆိုတဲ့အစီအစဉ်လေးဖြစ်ပါတယ်ဒီ scholarship ကိုရရှိခြင်းအပြင်ဘာတွေအကျိုးကျေးဇူးရရှိမလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးလည်းသိထားဖို့လိုပါတယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့နောက်တော့သူတို့ပေးအပ်တဲ့နှစ်တာဒါမှမဟုတ်တစ်နှစ်တာမှာတကယ်လို့ကိုကဘွဲ့ရပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့ပေးအပ်မဲ့ဘွဲ့တစ်ခုဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းဘွဲ့နှစ်ခုပူးတွဲပဲပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုရရှိမဲ့အခွင့်အရေးဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုတွေကိုကိုကနေပြီးတော့ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့တကယ်အရေးကြီးတာပေါ့နော်ကိုကတကယ်လို့ပြန်လာလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့အလုပ်အကင်အခွင့်အလမ်းကပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်စွာနဲ့ကိုကြီးကအလုပ်လျှောက်လို့ရှိရင်လည်းပို့ပြီးတော့ကိုယ့်အတွက်ဒါတကယ်ကိုရရှိမဲ့အခွင့်အလမ်းဖြစ်ပါတယ်ပြီးတဲ့တိုင်အောင်သင်ကြားရရှိခွင့်ရတဲ့အခွင့်အရေးဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့လည်းသူတို့ကျောင်းမှာလည်းပဲကိုယ့်ရဲ့ဒီတရားရဂိုင်နှုန်းသော scholarship ပေါ့နော်အားလုံးကိုလည်းသူတို့ကနေထောက်ပံ့ထားပေးတယ်ဒီစီစဉ်လေးကဒီကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားအားလုံးပေါ့နော်ရှောက်ထားနိုင်တဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုဖြစ်တယ်ရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒီအထက်မှာကိုကကြိုက်တဲ့ဘာသာရပ်ကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ရှောက်ထားနိုင်တဲ့အခွင့်အရေးရှိပါတယ်ဒါကျွန်တော်နည်းနည်းပါးပါးထုတ်နှုတ်ထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒီတရားတွေကနေသူ့ရဲ့ကဏ္ဍအလိုက်ဥပမာပေါ့နော် agriculture ရဲ့အောက်မှာကိုကဘယ်ဘာသာရပ်ကိုရွေးချယ်နိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ wine tourism တို့နောက်ပြီးတော့တစ်တော်နဲ့ပတ်သက်တဲ့နောက်ပြီးတော့ဒီငါးမွေးမြူရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဘာသာရပ်တွေကိုကိုကတက်ရောက်သင်ကြားနိုင်တယ်ဒါ engineering တွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီဥပမာအပြင် ship design တို့နော်ရေနဲ့ပတ်သက်တဲ့စီမံခန့်ခွဲမှုတို့ electrical power system ပေါ့နော်ဒါ engineering နဲ့ပတ်သက်လို့စိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဒီကျွန်တော်ပြောတဲ့ဒီအထဲမှာဥပမာပဲရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီသူ့ရဲ့ website ထဲမှာဝင်ကြည့်လို့ရှိရင်အများကြီးရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ဒါနဲ့မကအများကြီးကိုကရွေးချယ်နိုင်တဲ့အခွင့်အရေးရှိတယ် social work တို့ rural development တို့အားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဘာသာရပ်တွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်နော်နောက်ဥပဒေဘာသာရပ်နောက်လူခွင့်ရေးနဲ့ဆိုင်တဲ့ဘာသာရပ်နော်အဲ့ဒါတွေမကအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ရှောက်ထားနိုင်တယ်ဂိမ်းတော့ထောက်ပံ့ပေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒါတနည်းကိုသူတို့ပေးတဲ့ဒီငွေကြေးအထောက်ပံ့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကနေပြီးတော့ partner country ဆိုတာကတော့ဒီဥရောပနိုင်ငံမှာရှိတဲ့28နိုင်ငံပေါ့နော်အဲ့ဒါ partner country လို့ခေါ်တယ်ဒီနိုင်ငံမဟုတ်တဲ့သူတွေအတွက်သူကအထောက်ပံ့ပေးထားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီနောက်ပြီးတော့တလကိုလည်းသူတို့ရဲ့အသုံးစရိတ်ကိုလည်း1000ပေါ့နော်ယူရို1စီတို့အကြောင်းစရိတ်တို့အပြည့်အဝအားလုံးထောက်ပံ့ပေးထားတယ်တော့နော်တကယ်တမ်းဆိုရင်တော့ဒီကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကဒီပညာသွားသင်လို့ရှိရင်တစ်နှစ်ဒါမှမဟုတ်2နှစ်ဒီမဟာဘွဲ့ကိုသွားသင်တဲ့အခါမှာသူတို့ကနေပြီးတော့နောက်ဆံမတင်းအောင်ကောင်းမွန်နဲ့ဒီပညာသင်ခွင့်ရအောင်သူတို့ကနေပြီးတော့အပြည့်အဝထောက်ပံ့ပေးထားတယ်နောက်ပြီးတော့ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ insurance တွေပါတယ်လည်းအားလုံး cover ပေးထားတယ်တဲ့မဲ့တခြားနိုင်ငံမှာဖြစ်တဲ့ဒီဂျာမနီမှာလည်း6လတက်မယ်အဲ့လိုမျိုးသွားတက်တဲ့အခါမှာလည်းသူတို့ကနေပြီးတော့လေရင်စရိတ်joint master degree ဆိုတော့သူတို့ကအနည်းဆုံး2နိုင်ငံဒါမှမဟုတ်3နိုင်ငံမှာသွားတက်ရမယ်ဒီ2နှစ်အတွင်းမှာပေါ့နော်ဥပမာ public administration ဆိုလဲသူကတဘာသာပါတယ်အဲ့ဒီတဘာသာမှာဆိုရင်4နိုင်ငံတက်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီ Hungary မှာ6လ Spain မှာ6လနောက် Netherlands မှာ6လ UK မှာ6လပေါ့နော်အဲ့ဒီ6လပြီးလို့ရှိရင်ဒီ4နိုင်ငံပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကနေပြီးတော့ joint degree ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံစီကနေရှိတဲ့တက္ကသိုလ်တစ်ခုစီကနေပြီးတော့သူကပူးတွဲနော်ဒီမဟာဘွဲ့ကိုသူတို့ကနေပေးအပ်တဲ့အခွင့်အရေးရှိပါတယ်နိုင်ငံအားလုံးအဲ့တော့ဆိုရင်ဘယ်လိုလျှောက်ထားမလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီလျှောက်ထားဟုတ်တော့လေကျွန်တော်ပြောသလိုဓာတ်ရိုက်လျှောက်ထားရမယ်ဟုတ်တကယ်လို့ကိုကနောက်နှစ်စက်တင်ဘာလ2018မှာကျောင်းတက်ချင်တဲ့
ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ2019ပေါ့နော်ဒီအောက်တိုဘာဒါမှမဟုတ်စက်တင်ဘာလမှာသူတို့ကစခေါ်ပြီးစက်တင်ဘာသူတို့ရဲ့ scholarship ရှောက်ထားလို့ရတဲ့အချိန်ကစက်တင်ဘာကနေပြီးတော့ January ဒါမှမဟုတ် February ကျောင်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုတော့မတူဘူးပေါ့နော်တချို့ကြောက်ထားမယ်တချို့ကျောင်းတွေကြတော့ February အထိပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ link လေးကိုအဲ့မှာသွားပြီးတော့ကိုကြိုက်တဲ့ဘာသာရပ်ကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ရှောက်ထားလို့ရတယ်Okay, ပထမဆုံး conclusion လေးဖြစ်မလဲ no B Okay, conclusion no B ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ no B ရှိပါလားခင်ဗျာကျောင်းနေပြီးတော့ချိမြင့်ပြီးရဲကျွန်တော်တို့ခုပုံဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်2000ပေါ့နော်အဲ့ဒါအဲ့မှာပြီးလို့ရပါတယ်လက်ကုပ်ကလေးနဲ့ချိမြင့်ပြီးတော့ခင်ဗျာမချိပြီးပါဦးမတ်ချက်ကတက်ဖို့ရတယ်ခဏခဏဆက်တော့โอเคတိုက်ပါနော်ဒီကနေချင်းမြင်တယ်ဒီကျွန်တော်ခုပုံ2000နဲ့ဆုလက်ဆောင်ပေးပါတယ်နော်အဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အောင်ပါပါခင်ဗျာနော်โอเคဒီလိုချင်းမြင်ပြီးပါတက်ပုံရိုက်ပါမယ်တစ်ချက်တော့လေးကြည့်ပြီးပါအောင်နော်โอเคပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဆက်လက်ပြီး condition ရဲ့နာမည်ကတော့မတ်ရီရီမွန်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာမတ်ရီရီမွန်ရှိပါလားခင်ဗျာမှန်ပါတယ်ခင်ဗျာမတ်ရီမွန်ပါโอเคကျေးဇူးပါလက်ကုပ်တလေးချင်းမြင်ပြီးပါခင်ဗျာโอเคပါis second largest city, and our university is located in Busan City. For your understanding, so I would like to show our video. With unified hearts and beliefs to anticipate a brighter tomorrow for Kyongsung University. A university that guides and cares for its students to achieve their dreams. To be with tomorrow is the persistent passion of Kyongsung University. Tomorrow with Kyongsung University. Passion. For the last 60 years worth of history of transitions and growth, approaching towards tomorrow. Kyongsung University loves that passion. The path of Kyongsung University has always been full of new steps and challenges. Through constant transitions and growth over the past 60 years, the ideology of truth, service, and liberty developed into our pride today. Rather than focusing on its aesthetics, Kyongsung University maintains organic communication and mutual development between students and faculty, students and staff, the university and the local community, in hopes of starting a new demonstration towards the core of education. Education programs designed to reflect the voice of the students. Despite variations in situations, we seek the possibilities of tomorrow while asking and answering questions from students' perspectives. The university that guides and directs the students in the right direction, though it may take a little more time. Where all students stand, there is the heart of Kyongsung. We see inspiration, an encyclopedia of convergence that we really need. Kyongsung's limitless growth is based on its devotion to its students and for the coherent and interdisciplinary education. You will find happiness with Kyongsung University. Yeah, you can see our university. It catchphrase is
the university you want to go, the university where your dreams come true. This photo is our university's main building. Including professors and staff members, and totally 13,000 undergraduate students, including 1,000 foreign undergraduates. Our university is established in 1955. The strong point is, safe, centrally located campus. For cities in Korea, such as Haeundae Beach and Gwanghwae Beach. The Haeundae Beach is so famous, the beaches in Korea, that every summer season, millions of people from other cities in Korea or from other countries, just 10 minutes by car. Totally 30 buildings in campus, and we have 2 international dormitories. And you can see that our international dormitories, that each room has a 2 bedroom and 1 bathroom. The 2 students are sharing the 1 room. In Nuri Dormitory, we have Global Lounge. Global Lounge has many programs for the students, such as English speaking zone and Talk English program and language teacher program. And our office is located on the 2nd floor of Nuri Dormitory. We are always providing the services for international students. Now, I will explain the admission for undergraduate course. There are 2 options. The one is the Korean language studying for 6 months, and after that, enters for business administration or hotel and tourism management of undergraduate courses. Business administration and hotel management department. And our university is qualified, the university by Korean government. We can issue the visa in Korea, not the embassy. So fees, I will explain fees of first year. The Korean language for 6 months and first semester for business administration. The tuition fee is like this. For six months, the tuition fee is, and the deposit is $1,000. And totally $6,900. And Korean language for 1 year, tuition fee is like this. The tuition fee of Korean language course for 1 year, approximately $4,400. And dormitory fee for 6 months, $1,800. And the scholarship of undergraduate course like this. We can provide the scholarship for all the international students. But if you have the IBT score above 80 or IELTS 5.5, and after the first semester, the scholarship is like this, and $200 to $500 per 1 month. Thank you. I will be showing a quick video at the beginning and at the end. I'd like to show you one of your own young gentlemen. I know him as Terry. So let's take a moment to watch this short video about Terry, okay? My friends call me Terry, and I'm from Myanmar. The reason I come to Singapore is because, as everyone knows, Singapore's education is top notch. It's
really top, the best, and that's the main reason. And Singapore is actually very near to my country, Myanmar. So my parents can. My dream is to have a degree in computer science and become a computer technology expert. And specifically, I like animating because since I was young, I watched Japanese anime. So like one of my biggest dreams is to animate them. So because I would say that one of my dreams is to go to work in Japan and to produce anime. In Singapore, and we are very grateful to have many students around the world that come to stay with us. A lot of our students do come from China, but we are reaching out to many areas of Asia to help those who want to study and get further in their education as well. Sir Stanford Ripple discovered Singapore, and in 1823 he decided to open up the Foundation Raffles College and Raffles Secondary School. In Singapore, there are ways to get in the education system of how they get you prepared for the university setting, and that is through the primary school, and after they finish their primary school, you have the PSL examination. In that examination, it is quite tough for the young children, but they are ever successful, and they go right into the university setting. In the year 2000, provided quality education, premium lessons, a strict student management, and at the same time, we prepare them to enter the tertiary universities around the world. I will talk a little bit more about the opportunities that they will have, but we have reached many parts of the world where our students are going to be basically the most influential preparatory school and in Singapore. Intense. And the more the intense it is, it may seem difficult for your students or your children, but in the long run, they'll be so much more prepared for the university. What is our values? F, we are focused. I, we're industrious. And S, we share our values with those around us. This is very important that we to stress to our attendees that come there, and you would find that our values are very strong. Our culture is gratitude and reciprocity. We are here to be very helpful and to be grateful to those around you. And we will talk a little bit more about how I do that in my position as well. Our motto, most important, rise above the ordinary. GCE and the Cambridge ICE level A-level courses for our A-level students. O-level preparatory courses as well in Singapore, Cambridge, GCE, and then of course the IGC secondary education courses as well. The most important thing is that I will speak more about this, but the IELTS, that we do have that for our students as well. We do provide a class and then also a testing we are a testing center for IELTS as well too. Curriculum comes from our own O and O level curriculums that we have been created by our own teachers. And many of the teachers have their bachelor's or master's degrees and being taught by a faster pace. When I say faster pace, there's the 18-month course and the 24-month course. The 18th month is very intense, but the 24 months, the last 6 months, is where they are given an extra 6 more months to prepare for their examinations. And it is a recommendation to have the 24 months, but many students want to go for 18, so we have to let them know that they have to be prepared to be an intense situation for them. I have to say, I've been in Singapore for a little more than 2 years and 4 months now, and I've enjoyed it drastically. Why?
A lot of the West is here and also the East at the same time. I've been in Asia for almost 6 years, but I really get a touch of home from the United States at the same time to experience the West and the East mixture, and I really enjoy that. But why our technology of things? The culture diversity. Being in Asia, I've learned to have to experience many different types of experiences for having the cultures that I've learned. I've had some faux pas where I've made mistakes many times, but I've continued to learn from other people around me. And again, it's cosmopolitan. It is like a major city that's around the world for the Asia continent. Doesn't like food. We all like food, and Singapore has many choices of food around the world. And it's a wonderful place to have the experience of many cultures that you can bring together, good food around from the corner of any occasion, and then at the same time, top universities of the world to Singapore. We help you get into them. Even though you may not want to study in Singapore, we get you to the areas of around the world of Australia, New Zealand, UK, United States, and Canada. Team. I am part of that as well, but before I go on, I will talk about my director, David Mock. He consists of members of different departments, myself, and him, and another person. Mr. David Mock indicated that the FIS approaches this way. He maintains contact with many universities around the world, more universities. So we're around 38 to 40 more universities that we are working with, and 5 of them are just in the United States alone. Syracuse University, Kansas State University, the University of Tulsa, Montana State University, and the University of Maine. These all have come into effect in the last 6 to 8 weeks at our schools, so this has changed just recently on the number of universities that we work with. I am the Education and Career Guidance Manager. I help the students prepare to get used to going to universities. You'll be surprised the number of people, we think that when we're 17 or 18 or 19, we think we know everything. But the more we help these students, we try to really help them practice for their interviewing skills, get them prepared for their personal statements, personal resumes, at the same time, get their references ready for them and their applications. That's okay, that's what we're here for, to help them. And the most important thing that I really have encouraged students is learning how to interview. Almost 75 to 80% universities will require an interview for your students or your children. And if you're not prepared, it will show. The more I help them, I practice with them at least, at least 3 or 4 times within at least a 9-month period. And I also do group discussions where I bring 3 to 4 students together and we talk about topics of the world or topics about dreams and things too that they can reach for. The more the confidence will grow. And this is part of my job. And then finally we also have Mr. Nigel Yu. He was in charge of the student development team. And then basically he is there for counseling if sometimes a student needs to be counseled, or also to help with the students talking with the parents of this coming year, and that works until December before the holiday, and then that prepares them to go into their interviewing courses as well. So that is something that we do for at least 1 week at a time, and we continually work with them to understand the importance of things like intercultural, learning how to associate yourself into another culture. It's important. I watch. This lady is the speaker right there. She's speaking. Nestled in the beautiful woods of Admiralty Hill, Sembawang, this beautiful colonial campus is my second home. My school, Furen International. Highly focused on quality education, our day-to-day schedules are mapped to ensure we are trained the best academic results. Class, study time, group projects, and homework. We are constantly encouraged to do our best. It's what makes Furen International School
one of the most influential preparatory educational institutions in Asia. And while we share a really good rapport with our staff, it can be pretty strict, especially when it comes to discipline and due diligence. If you are going to be late to class or miss out on study hour or homework, better be prepared to face the consequences. Well, isn't that something that mom would do as well? To tell you the truth, when I first came here, I thought I would miss my family, my own house and city. But everything changed. The comfortable hostels, warm classmates, and loving staff. I feel like I found home, away from home. While the school gives immense importance to studies, we have enough time for recreation as well. Furen has some really amazing facilities for us to enjoy in our free time. We also have some amazing clubs for students to pursue their hobbies and other talents. My personal favorite is the Boys and Girls Brigade. The Furen experience is a strong building block to the future I want to build for myself. And I know it will come true when I look at our alumni who have made it to renowned universities and institutions across the world. Well, I prepped for my A-levels. I have to say, Furen International has taught me a lot. I'm more focused and more prepared to meet my goals. And most of all, I feel ready to rise above the ordinary. ဘူးခွင့်ပြီးတော့ပြခန်းလုပ်ပြုလုပ်ထားပါတယ်။ဒီမှာတွားပြီး registration လုပ်နိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ To provide valuable and future information related to future education to Myanmar people. The post-industrial revolution and advanced education content and platform. Nowadays, all over the world, the hot topic is the post-industrial revolution. With the advent of the post-industrial revolution, everything is changed. Everything will be changed. Education also will be changed. Therefore, I'm going to explain post-generation, the post-industrial revolution, and our company. Our company is not our company neither university nor study abroad. Our company is focusing on advanced content, advanced platform, advanced teaching methodology. Therefore, my today's topic. Did you know digital learning? Do you heard about digital learning? Yes, sir. Digital learning is based on internet and computer. This is me related to ICT and education. This is my presentation agenda. The first part is about the post-industrial revolution and innovation in education in Korea. Second is introduction to Qigong media. Third is about suggestion for effective digital learning for Myanmar. You see on the screen, the post-industrial revolution is based on Internet of Things. We call it IoT. Cloud, big data, artificial intelligence, we call it AI, and mobile. As you can see on the screen, the post-industrial revolution is steam engine-based mechanization evolution. Second
industrial revolution is electric energy-based mass production revolution. Third industrial revolution is computer and internet-based intelligence and information revolution. Nowadays, we are in the middle of post-industrial revolution. During the post-industrial revolution, everything is changed. You have to change. Your mother, your father, our children, our students, all has to be changed, have to be changed. Okay, with the advent of 5G, we are facing 5G era. You are in the 3G or LTE. With the 5G era, internet speed is 280 times faster than LTE transformation. Digital transformation means that everything is changed internally, not out, internally. They grow in size and become brighter in color. In size and become bright once it hardens. This is why they shed their old skin and grow new skin from time to time. Each time they shed their skin, they grow in size. Using simulation, students can start electromagnetic reading as a student can control from magnet, battery, and also direction change. They can start eating. We can explain real so easily during the play. Okay. And also we have so many digital content. I can show you one clip. Everyone know about ants. Images. There are so many images. And using simulation, okay, body part, I have a total of 2 antennae on my head. I can smell delicious food in the distance with my antennae. To make this kind of content, we need so much money and so much time. And also I want to show you one more video clip. All over the world, what happens when a rock deep in the ground melts? Volcano. The principle of volcano activity. This video clip explains about volcano activity. Magma that is formed underneath the ground seeps through the weak parts of the crust, and when a volcano erupts, pyroclastic materials are blasted in the air. Okay. There are so many content I'll skip. And also, therefore, we are providing fundamental service such as content, platform, and software development. And also, this slide shows you main needs of our company. This Nuri service is focusing on kindergarten. Kindergarten service is so good, so important for the future. Their own countries will be rely on children. If you come to our booth, in the back side, DJ video,ကျွန်တော်တင်ပြပေးနေပါတယ်ခင်ဗျာ Okay ကျွန်တော်ပထမ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ညာရေးနဲ့အလုပ်အကိုင်ခွင့်လန်းဆိုတဲ့ဒီတော့ရှိုးလေးကိုကြွရောက်လာတဲ့ဆရာကြီးဥပမာတို့နဲ့ဆရာမဒေါက်တာမြတ်ဆန္ဒအဲ့ပရိသတ်များအားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့အခုလိုဆွေးနွေးခွင့်ရအောင်စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ exhibition limited ကိုလည်းဥပဒေကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တော့သောသောမိတ်ဆက်ပေးပါလို့ပါပဲကျွန်တော်တို့စူပိုင်းနဲ့ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဌာနပုံစံဥပဒေနဲ့ကြောင်းမှာတင်ကြရေးတောင်းခံပြီးဆောင်ရွက်နေပါတယ်လက်ရှိလည်းကျွန်တော်တို့ဘုကဒီကျွေးတို့ရဲ့နောက်မှာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကြာလန်းတောင်းရဲ့နောက်မှာရှိပါတယ်အလုပ်ကိုင်ပြဝဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းစဉ်လေးပြီးထားလို့ပါပဲခေါင်းစဉ်ပေးထားလို့ပဲသက်ဆိုင်ရာဆရာကြီးကလည်းကျွန်တော်တို့ပညာရေးနဲ့အလုပ်ကိုင်နဲ့ဘယ်လိုဆက်ဆက်နေလို့ဆိုတဲ့အားလေးကျွန်တော်တို့သိကြမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံပညာရေးစနစ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သုံးသက်ချက်ကြိုးပမ်းဝင်ပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိမြန်မာပြည်မှာပေါ့လေကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာကတက္ကသိုလ်ပညာရေးပြီးဆုံးသွားတယ်ဝေးရပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရှိပါတယ်တက္ကသိုလ်ပညာရေးပြီးလို့ရှိရင်လုပ်ငန်းဝင်တဲ့ဝင်မယ်လုပ်ငန်းဝင်တဲ့ဝင်မယ်ဆိုရင်လုပ်ငန်းဝင်ရမှာတော့ကျွန်တော်တို့အင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပြီးတယ်ဘယ်လုပ်ငန်းဝင်ရမှာတော့ chemistry နဲ့ပြီးတယ်ဘယ်လုပ်ငန်းဝင်ရမှာတော့မစသဖြင့်ပေါ့နော်တော့ကျွန်တော်တို့အစဉ်အဆက်ဖြစ်တာတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လို front နေနဲ့သွားရင်ကောင်းမလဲပေါ့ဥပမာအားဖြင့်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတော်ရဲ့အတိုင်းအမြပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းလက်ညှိုးထားတာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ professional education forum မှာလည်းညှိုးထားတာရှိတယ်ဒီရှိတာလေးရှိတာပေါ့ပညာရေးပိုင်းဆိုင်ရာတွေဝိသုဒ္ဓလည်းဝိသုဒ္ဓတစ်ပိုင်း vocational ကိုလည်းသွားမယ်တမွေးဝမ်းကြောင်းသင်တန်းကျောင်းတွေကိုလည်းများဖွင့်မယ်တမွေးဝမ်းကြောင်းသင်တန်းကြီးလည်းများဖွင့်နေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းခွင်မှာသုံးရတာအဆင်ပြေတယ်ဒီလုပ်ငန်းခွင်မှာဆက်ဆောင်ရည်ဒီသင်တန်းတွေဘယ်လိုသွားမလဲဆိုတဲ့အားတွေဆက်ဆက်ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးပါမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့သင်တန်းကျောင်းနဲ့မိတ်ဆက်အနေနဲ့လည်းလေးပြောရရင်လည်းကျွန်တော်တို့ Trade Training Institute ဆိုတဲ့ပုံစံမှုသင်တန်းကျောင်းအားလည်း2012ခုနှစ်ဧပြီလအစဖွင့်နေတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ဖွင့်ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ဒီနေ့လာဖို့တောက်ကြဖွင့်ပါတယ်9နိုင်ခွဲ7နိုင်ခွဲဖွင့်ပါတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့စနေနေ့တွေမှာတက်ရောက်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဆိုလည်းစနေနေ့တွေနဲ့ရှိပါတယ်9နိုင်ရနဲ့7နိုင်နဲ့ရက်ကျွန်တော်တို့သွားပါတယ် Export Company Export Company ဘယ်လိုထောင်းလဲ How to establish a company in Myanmar ကျွန်တော်တို့သွားပါတယ်ကုမ္ပဏီထောင်ပြီးတဲ့နောက်ဘာလုပ်ရမှာလို့ဆိုတဲ့နောက်ဆက်တွဲလာတယ်အဲ့ဒါပြီးတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ထာကတာရှောက်ရမယ်ပုံပုံသွင်းထုတ်ပုံသွင်းပုံပြင်ရမယ်အဲ့ဒါပြီးတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ဒီရောက်တဲ့စာချုပ်ချုပ်ရမယ်နိုင်ငံသားနဲ့ state contract ဆိုတဲ့ရောက်တဲ့စာချုပ်ချုပ်ရမယ်ဒီစင်ရမယ်လေအခုဘက်ကကျွန်တော်တို့စည်းပိုင်ဖြစ်အောင်ဘာတွေထည့်ပြီးချုပ်ဆိုရမယ်လေအဲ့ဒါပြီးတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့က eco terms လို့ခေါ်တဲ့ပုံသွင်းမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟောဟာတွေအဖို့အပေါ်တွေဒါတွေမသိလို့လည်းကျွန်တော်တို့အဆင်ပြေတဲ့အတွက်အကူပြီးဆိုတာပါတော့CIS ဆိုတာပါတော့စိတ်တန်းရောက်တန်ဖို့ဆိုတာပါတော့နောက်ကျွန်တော်တို့တင်မောပေါ်ရောက်တန်ဖို့ဆိုတာပါလဲဆိုရဲဒါတွေကျွန်တော်တို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒါကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကိုယ်ပစ္စည်းတင်ဖို့နဲ့တင်သွင်းမယ်ဆိုရင်စိတ်ကန်းကိုရောက်တယ်စိတ်ကန်းရောက်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်ပစ္စည်းကိုထုတ်ယူမှာတော့ကိုယ်ပစ္စည်းကိုဘယ်လိုတင်ဖို့မှာတော့ဆိုရဲ customer clearance ရှိပါတယ်ဒါရီ system နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်း LC နဲ့သွားမှာလား letter of credit လား TT နဲ့သွားမှာလားပေါ့နော် telegraphic transfer လားဒါတွေကျွန်တော်တို့သွားပါတယ်ဒါအဲ့ဒါလေးကြီးကျွန်တော်တို့နောက် FT နဲ့ပတ်သက်တဲ့အားတွေလည်းပို့ချပါတယ်ဟိုနိုင်ငံခြားနေစီးပွားရေးတင်သွင်းမယ်နောက်တစ်ခုကအစားအသောက်တွေတင်သွင်းမယ်ဆိုရင်လည်းဘာတွေလိုအပ်တော့ဆိုတဲ့ Food and Drug Administration ဆိုတဲ့အစားအသောက်နဲ့စီးပွားရေးဥပဒေဦးဌာနနေပြီးတော့တရားစီရင်ရလာပြီးတော့ပို့ချတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့နောက်ကျွန်တော်တို့စီးပွားရေးနဲ့ဝန်ကြီးဌာနကတော့ဘာတွေပို့ချလဲဆိုရင်ကိုယ်ပေါ်လိုလိုမီဒီယာဘာတွေလဲတွင်းပေါ်လိုလိုမီဒီယာဘာတွေလဲနောက်တင်ပို့မပြုတာဘာတွေလဲတင်သွင်းမပြုတာဘာတွေလဲပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေသွားပါတယ်ဒီလိုတွေသွားပြီးတော့နောက်လက်ရှိကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေတဲ့ competition policy ကောင်းတဲ့ competition policy နောက် website ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ license ရှောက်နေ license ရှောက်ရလို့တဲ့ပစ္စည်းရပါလဲ license သွားပါတယ်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့လက်တွေ့သုံးချနိုင်အောင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါ vocational ဆိုင်ရဲ့လက်တွေ့ပိုင်းလို့ဖြစ်ပါတယ်။ဒါပြင်လုပ်ငန်းရှင်များအနေနဲ့ theory ဘိုင်းမှာလည်းအားနည်းနေမှာဖြစ်ပါဘူး။ဥပမာအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့က business ethics ကအရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း business ethics ပေါ့။စီးပွားရေးကျင့်ဝတ်တွေပတ်သက်တဲ့
ဘာသာရပ်တွေနောက် international marketing နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘာသာရပ်တွေပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့theory ဘိုင်းနဲ့ထည့်သွင်းထားပါတယ် theory ဘိုင်းနဲ့ထည့်သွင်းတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က3နာရီစာလောက်ပါပဲအများကြီးတော့မဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီကနေဒီမှာဟိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာခြင်းနဲ့ဒီလိုရှိရင်ဆက်လေ့လာလို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့ခြေဆက်ဆောင်ရွက်ပြီးပါဒီလိုလေးပါပါတယ်